Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Habihaon maghindo kami pasalan internet supaya kita niyo free makapag internet kita niyo makapag YouTube. Amon nagkauna amon yari HTTP custom ini okay resab siya so mataasin MB na nagkalawag kami bisan laguman amon maniyo tiyo yan dugang din ha ini dugang din ha HTTP custom amo na ini dan download sadya kamo sa Play Store kung sa pang wayroon kaniyo on the Play Store naps internet B search niyo sadya ha Play Store. Import niyo sadya on the import niyo sadya naghinang kami 7 adlaw 7 days okay na to isa malugay-lugay pa gamitin kung sa pa ma-expired na kuan man maghinang man kita niyo para to gantek si Banha Smart ini mga Dari gana-gana i-upload ko man ini ibutang ko ha script okay yan important tanyo sadya ini yan import dua na yan tapos klikon tayo ni click bangaw na gumabilo meaning select na siya onon tanin data tapos connect okay connect na siya so mag-block yun mag-block siya mag-block yun token text bang over na usal mag-block siya mag-block so on the solution bang so pa ma-blockin na-blockin SIM card taniyo on the solution kaniya i-upload ko man sa YouTube channel ko inshallah bang so pa ma-block na in SIM card ko ni na mag-upload man ako amon para magbalik yung data taniyo okay. Pag-usalan ko o yari 480 yan 480p pag-usalan ko hanggang daran ako ma-block yung SIM card ko sa ang the tricks para magbalik yung data niya mga sa pang-block sabay na hindi ma-block in kuan ampa i-upload ko okay mabasag siya mga 1080 sa inin pag-usalan ko 480 hamad dito mga temod yan magsukol subscribe niyo man yung YouTube channel ko supaya aon mga pag-upload update ka mo ano na mga hotba ka tawagan mga BNI connection update ka mo mga okay na magsukol inshallah i-upload ko na to amon vlog bang ma-vlog na yung data tani inshallah subscribe niyo man mga tumod